Bara byrjum á stöðunni þinni, meina hvernig er gengið að halda sér fit? Það reynda gengið ótrúlega vel. Ég verið að segja það síðan sem ég búin að æfa mjög vel með FH og sjálfur og hérna, já, þannig ég fengið að stjórna þessu á vissu liti, hversu mikið ég vil æfa, en ég búin að vera mjög duglegur og ég allavega 100% fit og klári þessa leiki. Þannig að, hérna, held ég sé betri standi heldur en í júní, það sem ég svona nokkuð megin að koma til meðslum eftir aðgerð og ég minnst ég sé bara meira fitt, þannig að ég klára að spila á laugardag og þriðjudag ef þess er þörf, það er alveg hreinu. Að svöldbækið á miðnætti, er það að skila sín? Já, það happy hour er að skila sín. Já, það er bara, þú veist, partur í þessu að ég sér geði ekki, það hérna, þú veist, að mér finnst bara gaman að æfa. Og ég vil vera fitt og mér finnst bara skemmtilegt, þannig að þú hefur kannski séð þetta aðeins. Það tekur maður stundum workout á kvöldin eða með eitthvað samviskubill líka. Ég meina, hver er staðan bara sem ég nýtt félag, er það langt komið? Já, það er bara, þetta er bara í vinnslu og ég hérna ákvað bara samt. Þegar ég komin inn í þetta landsliðsverkefni, leggja það bara til hliðar og ég ætla bara að tækla þetta þegar þessi tveir leikir eru búnir. Ég held að geti líka bara hjálpa mér að þessi tveir leikir, þú veist, að spila þá hvað var að mínu stöðu fyrir utan landsliðið. Þannig að ég bara, eins og segi, þannig að ég bara leggja þetta til hliðar og ætla að gera það núna þessa viku. Gerist bara eftir landsleikina, ég bara einbeittur á þessi tvo leiki og það er bara sem skiptir mál núna, mínum mati. Og ég meina þessi tveir leikir eru ansi mikilvægir svona eftir sumari sem gekk svo vel að fylgja því eftir. Já, ótrúlega, nefnilega. Við náttúrulega tókum 60 í sumar sem var bara geðveikt og hérna og við ætlum að taka 60 núna, byrjum að þreima á laugardaginn. Ég held að það sé alveg bara krúsjál og veist, það getur að tala í kringu hlutina af því að við ætlum að EM og ef við ætlum að EM þá bara verðum við að taka þessa tvo leiki. Og hérna, mér sýnst bara allir vera einbeittir í það og auðvitað klárlega að sjást í hópnum eftir síðustu tvo leiki. Þannig minnst þetta bara mjög spennandi leiki sem er að koma. Og þetta er þetta hreikilega jafnt þarna á toppnum þessi tvö sæti, þannig að svona eiginlega sjá til þess að við séum ekki liði sem að misti úr okkur á móti andstæðingum eins og lögðu. Nei, nákvæmlega, bara gríðarlega mikilvægt. Þannig að þú veist, við erum líka að vera bara samt, þú veist, með þetta er það að þú veist, þetta er ekkert að fara að vera neitt easy og bara enga vegin. Að við verum bara allir að vera á tánum og hörkuleik og þá getum við tekið sigur. En ég held að, þú veist, staðan í honum að sé það, við erum það mikil reynslu á honum og menn gerir sér grein fyrir hvernig staðan er.